Hola amigos, bienvenidos a un capítulo más de Tutoriality Board. Hoy les traigo cómo abrir o cambiar el display a un Samsung A21s. Antes de comenzar, les voy a contar un chiste que me contó mi abuelita esta mañana. ¿Ustedes saben qué le dice un gusano a otro gusano? ¿No saben? Voy a dar una vuelta a la manzana. Bueno amigos, el chiste estuvo malo, pero el próximo estará mejor, y bien, sin más preámbulos, comencemos. Y bien, lo primero que vamos a hacer es darle calor con una pistola o estación de calor en la tapa trasera. Enseguida vamos a empezar a abrir la tapa con ayuda de estas herramientas. En este caso tenemos una lata metálica y una tarjeta plástica. Ahora vamos a empezar a desenroscar los tornillos. Ahora vamos a proceder a retirar todas las partes: tarjeta, lógica de carga, batería, cámaras, flex y demás.
A veces la batería está llena de pegante, lo que podemos hacer en este caso es usar alcohol isopropílico para despegarla fácilmente. Simplemente la mojas con un poco de alcohol isopropílico. Después de que retiremos todas las piezas o partes del marco, ahora la vamos a ubicar en este nuevo. Recuerden que hay dos tipos de display, uno viene con marco y el otro sin marco. En este caso lo utilizamos con marco ya que viene de mejor calidad. Ahora simplemente vamos a reubicar todas las partes tal y como estaban en el marco del display dañado.
Ahora vamos a aplicar pegante en todos los extremos y laterales tanto en el vancover como en la tapa para que tenga un buen terminado. Y ya está amigos, no olviden darle like y suscribirte a este canal para continuar creciendo y poder traerle a ustedes una serie infinita de contenido. Nos veremos en una próxima ocasión, hasta la próxima.